'Cause this is my legacy. This is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv. Pada masa sekarang, kita berada di dalam krisis, di mana pandemik yang terjadi secara global banyak mengubah cara hidup kita. Dan mungkin di antara kita mengalami masalah dari segi keuangan, mungkin dari segi kesehatan, dan juga masalah mental dan juga emosi. Dan juga pada masa sekarang, iman kita diuji bagi yang percaya. Dan persoalan dia ialah bagaimana sebagai pengikut Kristus, bagaimana kita boleh berhadapan dengan ribut kehidupan pada masa sekarang. Nah, untuk menjawab persoalan ini, mari kita lihat di dalam Injil Markus daripada bab yang keempat, daripada ayat ke-35 hingga ayat ke-41. Saya bacakan daripada AVB, Alkitab versi Borneo. Pada petang itu juga, Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita pergi ke seberang sana." Ketika itu, Yesus di dalam perahu. Para muridnya meninggalkan orang ramai itu di pantai, lalu berlayar bersamanya. Ada beberapa perahu lain yang berlayar bersama-sama. Lalu angin ribut bertiup kencang dan ombak melanda perahu sehingga hampir dipenuhi air. Ketika itu, Yesus sedang tidur di buritan perahu. Kepalanya beralaskan bantal. Para muridnya membangunkan dia lalu berkata, "Guru, tidakkah engkau peduli? Kita hampir karam." Yesus bangun lalu menegur angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan laut menjadi tenang. Kemudian Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu masih tidak percaya?" Mereka berasa gerun. Lalu berkata sesama sendiri, "Siapakah dia ini?" Angin dan ombak pun mengikut perintahnya. Jadi kembali kepada persoalan kita tadi, bagaimana pengikut Kristus pada masa sekarang, bagaimana kita boleh berhadapan dengan ribut kehidupan dan pada masa sama kita boleh mengekalkan iman kita dan iman kita boleh kukuh. Dan sekurang-kurangnya ada 5 perkara yang kita harus ambil tahu. Dan ini 5 poin yang saya dapat daripada petikan yang kita baru baca tadi. Dan kalau kamu ambil 5 poin ini, saya yakin bahwa kamu boleh menghadapi ribut kehidupan ini dan mengekalkan iman kamu with the glory of God dan juga menurut kehendaknya. Oke, mari kita lihat 5 poin ini. Yang pertama ialah kadang-kadang Tuhan yang meletakkan kita di dalam ribut. Dan ini sesuatu yang kita harus perhatikan. Kadang-kadang dia sengaja meletakkan kita di dalam ribut. Contohnya kalau kita lihat dalam ayat yang ke-35 ini, Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita pergi ke seberang sana." Jadi Yesus tahu yang dia yang membawa para muridnya untuk pergi ke seberang dan mereka akan mengalami ribut dan juga angin. Dan kalau Tuhan yang meletakkan kita di dalam ribut, pasti ada rencananya. Dan kalau kita tidak berputus asa dan kalau kita tidak terus give up pada masa itu, ianya boleh mengukuhkan iman kita. Jadi yang pertama ialah kadang-kadang Tuhan yang meletakkan kita di dalam ribut. Dan kalau kamu berada dalam ribut pada masa itu, ribut kehidupan, kukuhkan kehidupan kamu, kukuhkan iman kamu, dan nescaya bahwa ini ialah rencana Tuhan. Yang kedua ialah poin yang kedua, semua kita akan mengalami ribut. Sebagaimana pandemik pada masa sekarang, ianya tidak hanya terjadi kepada orang yang percaya, malah ianya terjadi kepada semua orang pada masa sekarang. Jadi semua kita akan mengalami ribut. Ini berita baik ialah bukan tidak ada ribut dalam kehidupan kita. Kita harus ada reality, kita harus ada realistik dalam iman kita. Berita baik ialah bukan tidak ada ribut di dalam kehidupan kita. Tetapi berita baik ialah siapa yang bersama kita. Dan salah satu nama dipanggil sebagai ataupun panggilan kepada Yesus ialah Immanuel. Dan Immanuel bermaksud God with us. Jadi berita baik dia ialah bukan tidak ada ribut akan terjadi dalam kehidupan kita, tidak. Ribut akan terjadi dalam kehidupan kita, tetapi Tuhan ada bersama dengan kita. Dan itu sesuatu yang kita harus ambil tahu dan kita harus percaya yang Tuhan menyertai kita dalam kesusahan, dalam pergumulan kamu, dalam masalah kamu.
Tuhan bersama dengan kamu. That is the good news. Poin yang ketiga ialah ini. Ribut akan membuka mata kita kepada Tuhan. Dan ini yang sesuatu yang sangat menarik. Kalau kita lihat para pengikut Yesus, ada di antara mereka ialah nelayan. Dan walaupun mereka nelayan yang sudah biasa berada di tasik ataupun Laut Galilea, mereka masih lagi takut sehingga mereka memanggil Yesus yang bukan seorang nelayan. Saya dapat bayangkan bahwa Petrus yang cuba membangunkan Yesus daripada tidur dia. Dan ini saya perhatikan, even nelayan sendiri yang ada banyak pengalaman, mereka takut dengan ribut dan juga angin ini. Mereka tidak percaya dengan kekuatan mereka sendiri. Mereka tidak percaya dengan skill yang mereka ada. Siapa yang mereka pergi? Mereka pergi berjumpa dengan Yesus. Kenapa mereka membangunkan Yesus? Karena mereka percaya Yesus boleh melakukan sesuatu dalam ribut itu. Jadi kalau nelayan masih lagi mencari Tuhan pada masa itu apabila ribut meranda, bagaimana kamu dengan saya juga? Ribut sepatutnya membuka mata kita kepada realiti tentang Tuhan. Dan poin yang keempat, yaitu ribut akan menunjukkan iman kita yang sebenarnya. Di sini kita melihat selepas Yesus menyelesaikan masalah itu, yaitu selepas Yesus bagi ombak dan juga angin untuk diam dan tenanglah. Selepas Yesus menyelesaikan semua hal itu, Yesus pergi naik ke perahu dan Yesus mempersoalkan iman mereka. Saya rasa Yesus tahu, tetapi Yesus seolah-olah ingin berkata kepada mereka, ini kenapa mereka takut, kenapa mereka berasa perlukan bantuan daripada Yesus. Dua perkara ini. Yang pertama, kerana mereka takut. Yesus tanya mereka, mengapakah kamu begitu takut? Jadi, takut itu respon mereka. Yang kedua, Yesus bertanya, mengapakah kamu masih tidak percaya? Jadi, mereka tidak percaya ataupun mereka kurang percaya. Dan apabila kita mengalami ribut dalam kehidupan kita, ianya akan menilaikan bagaimana iman kita sebenarnya. Dan itu ialah kenapa ribut juga sangat penting di dalam kehidupan kita sebagai pengikut Kristus. Dan yang kelima, bila kita melihat kebesaran Tuhan, ribut akan menjadi kecil. Mulanya mereka gerun dengan ombak dan juga angin. Mereka gerun dengan apa yang terjadi di sekeliling mereka. Tetapi apabila mereka melihat Yesus meredakan angin dan juga ombak, mereka sekarang menjadi gerun. Tidak lagi gerun kepada angin dengan ombak, mereka gerun kepada Yesus. Dan ini sangat-sangat penting. Apabila kita melihat betapa besarnya Tuhan, kita akan melihat ribut di dalam kehidupan kita menjadi kecil. Tapi kalau kamu melihat ribut dalam kehidupan kamu sangat besar, kamu akan melihat Tuhan sangat kecil. Jadi kamu harus melihat betapa besarnya Tuhan dalam kehidupan kamu, barulah kamu akan melihat segala masalah, segala kerisauan, segala ketakutan kamu akan menjadi kecil. How big is your God? Jadi 5 perkara ini yang kamu harus ambil tahu. Yang pertama, kadang-kadang Tuhan yang meletakkan kita di dalam ribut. Kalau Dia meletakkannya, jadi ada rencananya. Yang kedua, semua kita akan mengalami ribut. Berita baik ialah bukan Tuhan mengambil ribut dalam kehidupan kita, tetapi Tuhan menyertai bersama dengan kita di dalam ribut kehidupan. That is the good news. Yang ketiga, ribut akan membuka mata kita kepada Tuhan. Ini sepatutnya terjadi apabila kita mengalami masalah, apabila kita sudah tidak ada kekuatan sendiri, ianya mata kita akan melihat Tuhan dan mencari Tuhan. Itu sepatutnya yang terjadi. Dan yang keempat, ribut akan menunjukkan iman kita yang sebenarnya. Kita boleh cakap yang kita ada iman sekarang, tetapi hanya apabila ribut kehidupan yang melanda, barulah kita tahu sejauh mana iman kita yang sebenarnya. Dan yang kelima, bila kita melihat kebesaran Tuhan, ribut akan menjadi kecil. Kalau kamu melihat ribut dalam kehidupan kamu besar, Tuhan kamu kecil. Jadi lihat kebesaran Tuhan apabila kamu berada dalam ribut kehidupan. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang seterusnya.